E whā ngā kōwhiringa ka whakatakotoria ki mua i te arawaro o te hui e pāna ki te kōhanga reo ka tū ki tūranga waiwai marae a Pōpō. Ko te ngako o aua kōwhiringa e whāra he āta waihanga mahere ka wanatanga hō kia pai ai te whakahaere i te kōhanga reo ki Anamata. Nā ki ngi tūheitia te hui a motu ki tūranga waiwai a Pōpō i Karanga. He hia nōna ki te kimi rongo wā mo ngā mate kua pā ki te runanga kōhanga reo i ngā marama tatanei. O tira ki te kimi hoki i te ara whakamua. Nā hei te rā tapu te hui mutu ai. O tira e te iwi kātahi noa Nanaia Mahuta o te rōpū reipa, ka kōrero mai ki a mātou o te karere, e pāna ki te hui nei. Ka haere au ki tērā o ngā hui, i runga i te hia kia āta whakaarohia te puari ki ngā mamai ngā aue i tupu mai, i roto i ngā kōhanga reo, me te hia anō kia tini te hanga o te puari me ā rātou whakahaeretanga kia piri tahi ki ngā whānau e mahi ana ngā mahi ki Wainganui i ngā kōhanga reo.